Mae'n anodd dychmygu heddi, ond ar un adeg roedd miloedd o bobl yn gweithio yn chwareli'r gogledd. Llawer dywylach yw i yn ardal Dinorwig ger Llanberis erbyn hyn, ond mae llwyth yn dal i heidio i'r ardal i weld olion yr hen waith. Ddim pawb sy'n hapus bod gymaint o bobl yn ymweld â'r lle, ac yn ôl rai, mae yna ddifrod wedi bod i wal y caban lle roedd y gweithwyr yn cwrdd. Oedden ni wedi dod i gael lwc yn y caban lle mi oedd hwnnw yn blynyddoedd yn ôl, lle mi oedd yna cotia yr hen chwarelwyr yna, yr sgidia a ballu, mi oedd heini gyd dal ar y wal yn y cytia lle. A mae heina gyd i gael ei losgi o be dwi'n ddall. Mi oedd yna yn y gongol, mae yna sgwennu fendigedig lle, o'r hogia Pengaret lle enw ar hen hogia oedd yn gweithio'r ponc yna sy'n fendigedig, ond brin bod chdi'n gallu gweld hwnna wan di mynd efo'r graffiti o pawb arall sydd wedi bod yn y lle, a mae'n hyll, mae'n ofnadwy. Dwi'n hapus bod pobl yn cael gweld a gweld sut oedd chwareli'r gweithio, ond parchu lle ydy'r unig peth sy'n poeni fi bod dydy neb yn parchu. Mae safleoedd y chwareli yn eitha anghysbell, ond gyda chyfryngau cymdeithasol mor poblogaidd heddi does unman yn ddirgel ragor. I radda, hwrach bod pethau'n mynd y waith oherwydd mae bod mwy o bobl yn mynd i ardaloedd arbennig, ynde. Pobl wedi gweld nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae hynny'n anodd iawn wrth gwrs i'r awdurdodau ac i'r mudiadau mawr reoli, ynde. Mae chwarel Dinorwig wedi cael ers 50 mlynedd bellach, ond mae'r diddordeb yn rhan bwysig yma o hanes Cymru dal yn fyw. Parchu a diogelu'r ardal yma yw'r alwad yma yng Ngwynedd. Ysgol Llanhari yn dathlu dydd gwyl dewi, ond mae gwestai arbennig yn y gynulleidfa hon. Ar ôl croesawu disgyblion Ysgol Llanhari llynedd, tro disgyblion o Guadeloupe i deithio i Cymru i'w wythnos yma. Fel rhan o ymdrechion yr ysgol i gynyddu diddordeb mewn dysgu ieithoedd tramor, fe wnaeth Ysgol Llanhari gychwyn anfon llythyrau a siarad ar-lein gyda disgyblion Ysgol Llanhari yn Guadeloupe 4 blynedd yn ôl. A llynedd, fe wnaethant nhw gwrdd wyneb yn wyneb am y tro gyntaf erioed. Roedd e'n profiad anhygoel i gweld sut mae'n mewn Guadeloupe. Roedd e'n mwy hwylus i cwrdd â'r pobl ni wedi bod yn siarad i am 4 blwyddyn yn lle jyst ysgrifennu ac ar sgrin. Yn ogystal â dysgu am ddiwylliant Cymru, mae'r disgyblion hefyd wedi rhoi blas ar Guadeloupe i'w ffrindiau newydd. So today we show a little performance, a little choreography of carnival dance, like what we can see when you go to carnival. Yn ôl pennaeth yr adran ieithoedd modern, mae'n holl bwysig fod disgyblion yng Nghymru yn cymryd diddordeb mewn ieithoedd tramor. Mae'n mor bwysig bod ni yn agor ein llygada ac yna ar llwyfan y byd, really, ac yn gallu dangos yn hunan bod ni'n gallu cystadlu gyda pawb arall yn y byd gyda ieithoedd. Dwi'n credu mae'r cyfleoedd rydyn ni wedi cael o astudio Ffrangeg yn dangos beth sydd allan yna i pobl sydd yn siarad Ffrangeg, a pa mor bwysig yw i gallu siarad iaith tramor, i gallu cyfathrebu gyda pobl o pob man yn y byd, a mae di agor llawer drysau i ni. Bod dros 4,000 o filltiroedd yn ei gwahanu, mae'n edrych fel bydd y berthynas agos rhwng y disgyblion yn parhau.